Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ ve Liꞈ hpu taw teˇ geh g'aw leh na shaˍ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 24 maˬ ka naˉ ehˉ 1 te leh 7 awˬ hk'aw lo, teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ teˇ nyi mvuhˇ htiˇ la htaˇ, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui gu taˍ ve shaˍ hawˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh to hpu lo k'ai ve yoˬ. Yawˇ hui oˇ kaˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ, to hpu htaꞈ hoˆ taˍ ve haˉ pui shiˍ hpfuhˆ baˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui loꞈ e ve teˇ yanˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ to htaꞈ maˇ mawˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ yawˇ hui dawˇ maˇ tawˆ chehˇ ve teˇ yanˇ, awˬ g'euˆ ba ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ veuꞈ deh taˍ ve chaw nyiˇ g'aˇ tawˆ la leh, yawˇ hui awˬ paˇ lo huˉ taˍ ve yoˬ. Yaˇ miˇ oˇ ve teˇ hpaˍ kawˆ jaˇ leh miˬ chaˇ hk'oˆ boˆ taˍ ve teˇ yanˇ, chaw oˇ ve nyiˇ g'aˇ k'oˆ ve, Nawˬ hui lehˬ aˬ htoꞈ ma pa taw teꞈ chehˇ ve chaw htaꞈ suh ve chaw hui chehˇ kuiˬ lo ca la ve le. Yawˇ choˬ kaꞈ maˇ chehˇ, k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ. Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ, yawˇ nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ. Yawˇ k'oˆ ve, Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, venˇbaˆ yaˇ hui ve laꞈ hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, shehˆ nyi gaˬ k'o, k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ tehꞈ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo g'aw taˍ ve htaꞈ maˇ g'a loꞈ e sheˍ htaˇ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve saˍ laꞈ paˍ aˬ ma teˇ g'aˇ le le leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ G'uiˬsha ve awˬ ceˬ paˍ ma teˇ g'aˇ le htaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ chi hk'awꞈ April ha pa 20 htaˇ, 2025 hk'awꞈ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi tehꞈ shawˍ taˍ leh, teˇ geh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ Htaiˇ mvuhˇmiˬ chehˇ ve teˇ moˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh dawˇ nawˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui taˍ uiˍ ve awˬ nyi teˇ nyi shawˍ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A sheh g'aw k'ai ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ ve hpaˍ shaˍ, maˇ heˆ law k'o Hkriꞈ yaˇ ve yonˍ liˇ te liˇ te hk'aˇ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ve hpaˍ shaˍ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha htaꞈ peu daꞈ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Aˬ ma pa taw peu daꞈ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve law k'o, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ ve hpaˍ shaˍ lehˬ, ngaˬ hui a sheh liꞈ hpu hk'aw g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, to hpfuhˇ hpaw taˍ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Maˍriˆ Maˍhkaˍdaˍlaˆ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ca nyi htaˇ, to hpfuhˇ hoˆ taˍ ve dawˇ a ve kaꞈ yawˇ hui gaˬ htaˇ, to hpfuhˇ hpaw taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve hpaˍ shaˍ lehˬ, to hpfuhˇ hpaw taˍ ve k'oˆ gaˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ suh kuiˬ lo maˇ chehˇ, suh chehˇ ve hpaˍ shaˍ maˇ heˆ k'o suh chehˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Teꞈ tu la peuˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Suh ve htaꞈ g'aˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Leh awˬ lawn awˬ kaˍ awˬ nu hpaˍ shaˍ laiˉ maˬ awˬ hk'aw lo nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, heh paˍ mvuhˇmiˬ ve kuˬ hpfuhˇ shaˆ k'ai ve yawˇ hui ve hpaˍ shaˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi to hpfuhˇ hoˆ taˍ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui yaꞈ nyi Buddha maˇ heˆ law พุทธศาสนา caˉ daꞈ chehˇ ve teˇ moˍ g'aꞈ to hpfuhˇ hoˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Muslim, Muhammad k'oˆ ve caˉ daꞈ leh yawˇ hui ve G'uiˬsha tehꞈ k'oˆ ve caˉ daꞈ leh ca nyi nyi law k'o kaꞈ, yawˇ hui ve to hpfuhˇ kaꞈ hoˆ taˍ ve to hpfuhˇ hk'e le g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, yaꞈ nyi yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ keu taˍ kuiˬ, yawˇ tuˬ kuiˬ haˉ k'oˍ awˬ hk'aw lo maˇ mawˬ tehꞈ k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, yaꞈ nyi chi teˇ hkui hk'a gaˬ teꞈ chehˇ sheˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ hk'a peu ve, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ hk'a kaꞈ chehˇ ve maˇ k'oˆ, teˇ moˍ le le, teˇ g'aˇ le le, chaw ceuˬ teˇ chaw ceuˬ le le maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh g'a ve lehˬ, ngaˬ hui yonˍ chehˇ peu chehˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, yawˇ ngaˬ hui geh lo teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ tuˬ ka tiꞈ piˇ taˉ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve maˇ heˆ law k'o, teꞈ tu la ve pa taw, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e awˬ bon htaꞈ g'a chehˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 15 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Hkriꞈ lehˬ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ tehꞈ ngaˬ hui bon maˍ ve k'o, suh ve chaw hui k'awꞈ teꞈ tu la ve maˇ cawˬ tehꞈ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo chaw teˇ hpaˍ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ hpehꞈ ve le. G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ peuˬ tehꞈ ngaˬ hui bon maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve law k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te bon maˍ chehˇ ve le tehꞈ na nyi laˇ ve tawˇ hkawˇ, ka naˉ sheˍ 13 ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, suh ve chaw hui k'awꞈ teꞈ tu la ve maˇ cawˬ k'o, Hkriꞈ lehˬ k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la peuˬ tehꞈ ngaˬ hui maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na teꞈ tu la peuˬ ve awˬ lawn pa taw ngaˬ hui maˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ lawn aꞈ yawˇ awˬ to g'a hkanˍ caˇ ve hk'aˬ hk'e g'a hkanˍ caˇ le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ yawˇ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ ve chaw awˬ hk'aw lo, yawˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ, laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ htaˇ hk'a gaˬ, suh leh tuˍ hpfuh lo yuˬ keu htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ hui uˉ peunˍ te peuˬ a leh, yawˇ hui g'aˇ peuˬ tehꞈ dawˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ Sawˉluꞈ hpehꞈ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ yawˇ g'a hpfuhˇ daꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi teˇ g'aˇ suh peuˬ ve laˇ, suh peuˬ ve maˇ heˆ laˇ tehꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ fawˉ mehˍ te mehˍ tuˬ awˬ pon yawˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to awˬ mawˬ piˇ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ chehˇ ve htaꞈ yawˇ hk'a leh leh na g'a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ yawˇ ve a shaꞈ tanˇ haꞈ htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ daꞈ taˉ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ aꞈ yawˇ taˍ maˍ htaˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ maˇ suh mehˍ teꞈ chehˇ sheˍ ve yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, Liꞈ hpu laiˉ taw awˬ hk'aw lo kaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ leh, yawˇ hk'a k'ai kuiˬ hk'a te kuiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo yawˇ maˍ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Leh awˬ nu k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve pa taw, naˍ baꞈ teˇ ngaˬ hui bon maˍ ve chi lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ leh maˍ taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Leh nyi ma teˇ ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve pa taw, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve htaꞈ g'a hkanˍ caˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi puiˉ yoˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ g'a ponˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ ve G'uiˬsha yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve pa taw leh, suh ve htaꞈ g'aˇ ve k'oˆ ve chi, venˇbaˆ htaꞈ g'aˇ peuˬ ve pa taw leh, yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui yaꞈ nyi venˇbaˆ aꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ suh ve hk'e le, ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ pon hk'a peu-eˬ yawˇ hkanˍ pfuhˇ taˉ leh, yaꞈ nyi g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la peuˬ. Yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ, hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ, awˬ tehˬ awˬ na dawˇ law kuiˬ cawˬ la ve, dawˇ law kuiˬ oˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui kaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ nyi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui teꞈ tu la tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui G'uiˬsha ve k'aw jaw g'uˇ suhˍ lo teꞈ tu la leh g'a huˉ tuˬ yoˬ. Yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ, ngaˬ hui maˍ ve hkawˇ htaꞈ na leh yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve hk'e le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon teꞈ tu la peuˬ k'oˆ ve aꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ Hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ ve tcuh yaˇ teˇ hpaˍ, yawˇ ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve, g'aˇ hteꞈ maˇ la ve, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ maˇ la leh, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ meh hteꞈ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˬ la peuˬ ve yoˬ. A laˬ hk'e-o, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ moˍ, Hkriꞈ awˬ moˍ tehꞈ k'oˆ ve caˉ daꞈ ca nyi nyi law k'o, 7500 laˬ hk'e Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu hpaˍ shaꞈ aꞈ kehˉ maˇ jaˇ ve awˬ moˍ hk'e le yaꞈ nyi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui k'awꞈ g'a chehˇ ve awˬ bon teˇ maˬ chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, Liꞈ hpu awˬ suhˉ ve kanˇ paˆ caˉ daꞈ leh, Liꞈ hpu awˬ suhˉ tanˬ yehˇ leh, Liꞈ hpu awˬ suhˉ chi cawˬ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ co-e biˇ sheˍ awˉ hk'awꞈ te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ 33 hk'awꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ taˆ k'oꞈ-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Liꞈ hpu chi teˇ hpaˍ awˬ suhˉ k'awꞈ bvuhꞈ tawˆ leh, Liꞈ hpu awˬ suhˉ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a g'aw chehˇ ve, g'a mawˬ chehˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ ve, a ma pa taw le k'o, chi lehˬ Hkriꞈ teꞈ tu la peuˬ ve htaꞈ pa taw Hkriꞈ yaˇ cawˬ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve maˇ cawˬ taˍ. Awˬ lawn k'o, suh ve chaw teˇ g'aˇ, suh peuˬ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve hpaˍ shaꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha tehꞈ ngaˬ hui yuˬ uiˍ yuˬ mvuh piˇ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ ve G'uiˬsha, chaw yaˇ shawˍ teh ve awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha hk'a peu-eˬ lehˬ, tuˍ hpfuh hoˆ taˍ ve suh taˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ yawˇ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ sheˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, a laˬ hk'e k'o, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ chi nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi Liꞈ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve pa taw leh, a laˬ hk'e k'o, chaw ceuˬ 2000 ceuˬ hpaˆ hk'e, 2000 ceuˬ hpaˆ hk'e, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ, Hkriꞈ awˬ moˍ tehꞈ k'oˆ leh miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo cawˬ la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hiˇ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Leh, shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi loꞈ-e nyi teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve pa taw a ma le, hk'aˬ hk'e pa la ve le. Teꞈ tu la peuˬ k'oˆ leh, awˬ heˆ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e maˍ laˇ chehˇ le tehꞈ k'o, shinˉ nyi awˬ suhˉ k'awꞈ peˬ pa ve, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shinˉ nyi k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˉ peuˬ ngaˇ nyi awˬ hk'aw lo tuˍ hpfuh hk'awꞈ chehˇ taˉ leh, shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ shiˉ peuˬ teˇ nyi k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ nyi chi teˇ nyi htaꞈ caˉ leh awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui shinˉ nyi ve awˬ suhˉ teˇ nyi k'awꞈ te leh, yaꞈ nyi co-e hk'a gaˬ pa la leh, suhˍ nyi ve awˬ lawˉ peu teˇ nyi shinˉ nyi htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon la la ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui k'awꞈ te laˬ chehˇ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve pa taw, ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ peuˬ, te chehˇ peuˬ k'oˆ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Leh awˬ nu teˇ maˬ, awˬ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi teˇ htaˇ, a ma k'awꞈ cawˬ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ le, peˬ peˬ ve pa ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ maˇ taˆ k'oꞈ-e sheˍ htaˇ, yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo maˇ hkanˍ suh sheˍ awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ geh teˇ geh awˬ leh meuˇ teˇ haˉ Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ tehꞈ k'oˆ ve caˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui ca k'awꞈ nyi k'o yaꞈ nyi pawehˇ caˇ, caˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ nawˬ hui geh teˇ pawˆ la htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ pawehˇ chi htaꞈ maˇ caˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui teˇ g'aˇ le le ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ pawehˇ chi htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ te tcuhˉ taˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, pawehˇ caˇ-oˬ caˇ ve teˇ pawˆ le le lehˬ, nawˬ hui ngaˬ ve awˬ lawn ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve mvuhˇ leh miˬ leh gaˬ tuˬ nawˬ hui maˍ piˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'awꞈ teꞈ tu laˇ-oˬ k'oˆ ve awˬ heˆ caˉ daꞈ leh, yaꞈ nyi chaw g'a mawˬ ve ceh maˇ heˆ. Hk'e k'o, peˬ pa laˇ ve caˉ daꞈ leh kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ caˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ awˬ moˍ teˇ moˍ le le, yaꞈ nyi dawˇ nawˇ leh chi htaꞈ te chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi nyi a nyi ve teˇ htaˇ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo lehˬ ngaˬ hui hpaˍ shaˍ laiˉ ceuˬ laiˉ yaˇ cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve hpaˍ shaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ, hpaˍ shaˍ awˬ tehˬ awˬ na ve k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui k'awꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yonˍ chehˇ peu chehˇ ve hpaˍ shaˍ chi teˇ maˬ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na teꞈ chehˇ ve hpaˍ shaˍ, maˇ heˆ law k'o tu hpu hpaw taˍ ve hpaˍ shaˍ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ suh ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ co co taiˍ taiˍ ve hpaˍ shaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ liˇ, awˬ kaˍ awˬ nu ve hpaˍ shaˍ teˇ hpaˍ tu hpu hoˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve hpaˍ shaˍ awˬ liˇ lehˬ, yaꞈ nyi tu hpu hpaw taˍ ve tu hpu hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le, chi hk'awꞈ 20 nyi April ha pa 2025 hk'awꞈ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi te tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ nyi htaˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui saˍ laꞈ paˍ ma teˇ g'aˇ le htaꞈ dawˇ nawˇ la ve, shaˍ tiꞈ piˇ la ve leh teˇ geh G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve pawehˇ lonˉ htaꞈ haꞈ yuˬ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ awˬ to Htaiˇ mvuhˇmiˬ Laˇ huˍ yaˇ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpaꞈ teˇ chi hiˉ awˬ hk'aw lo, ceˇ caˬ saˍ laꞈ awˬ moˍ awˬ ta te leh ngaˬ hui teˇ moˍ le le teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ laˇ ve yoˬ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve g'aˇ ve hk'e g'aˇ shehˍ hpaˇ maˇ hpehꞈ piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve pa taw ngaˬ hui bon maˍ ve awˬ tehˬ awˬ na ve shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ awˬ tehˬ awˬ na g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˬ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve pa taw leh, Liꞈ hpu awˬ suhˉ teˇ dawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve pa taw, shinˉ nyi tehꞈ k'oˆ ve awˬ nyi awˬ suhˉ k'awꞈ pa ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui pawehˇ caˬ htaꞈ caˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, hk'aˬ moˍ chi moˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a kaˇ g'a na ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ leuˉ leh, ngaˬ hui hpaꞈ teˇ chi hiˉ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ g'aˇ le le, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la dawˇ nawˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo, ha lehˬ dawˇ sha ve, g'aˇ ve, g'aˇ shehˍ hpaˇ maˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ daꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ.